nomor 10 Mangapu Hasudon alayat anak nabi dosli Hasudon ini dulu mau kawe jalan aku kami kita berdua di rumah karena ini jalan nabi dong martangi yang tomat tanah margori wata asa marhite tangi yang pangiruan dari hidup tomat tadi wata isahapot tuang upatu di suria ni inang tanah gorma tuang moy madihanguna paparanna asibar wan yang margori wata kita tak matutup akan ke depan lagi boy malu sadukna asa di jadi wata dihamu akal pada leroha lumoy ba ka dihabebio potong mari pas-pas di wata dihamu bakar udos kemudian berburu aku lihat karena bui lumoy ma dihamuna sadukna paparanna dia karena met dilihat buat tema itu mah gorang ini dia karena sekolah di pas-pas tema tulis mana sida asara persen sida tak karena itu lumoy ma dia ka naung sai karedo potong di pas-pas kota nasida asa tu kadang ngamura tak karena itu dia kan udah karedo pe nasida potong mari pas-pas Tuhan di batu dulu akabat dalam perkara Tuhan lalu kita kena sida bahasa keluar sida mari saya di sapu di batama pas waktu tak keluar dua mari yang waktu itu secara hata sama dalam panggilan Tuhan terhadap beribata asa di bulan lah horas dalam kami kita cerita lubul bang matutu mari wah kata kami baru lubul topiki Rajani Nongat Tubu, Rajani Ale-Ale, Rajani Boru, Rajani Ale-Ale, termulma di Hamuna, Rajani Hula-Hula Nami. Labar Zolo mau lihat di pasar Wanami tu Hamuna, di Syalamar yang ngelakar Hamu, ima dina mengadopi gokot dojo nami, ima di perdoni inanami di bagasat tikyon. Marhide akka hatanauli hatanaringan nang pinasat muna tuhami bona hasuton asa rono nami matutu tuak mai dia parana dia baranami tukus mai tukusan nami jala abing mai dia abingan nami akka hatanauli hatanaringan nang pinasat muna di raja ni watubu raja ni boru soni ma raja ni ale-ale terui ma di raja ni hula-hula nami taringot di ulos akadala ni tangyang muna raja ni ula-ula songot tangyang muna matutu asa hafal nama pasu-pasu pasaton itu hatta dihami salut na bona hasuton songon ulos na gajang ma barita gabe gajang barita horas calon nami salut na bona ni hasuton songoni ma di ulos si torok Prabu tutorok nama tutu hami salut na bona hasuton
hinorhon itang yang muna rajani hula-hula nami sa luhut na. Asa rono nami ma songon hata ni pangapuan na madok. Asa tuktumin na dur, tiutuin na lote. Hata uli hata na ringgan nong pinasat muna tuhami sa luhut na. Seunang mamuba, seunang mamose. Asa nong sa pulpitu ma tuzumani sa pulalu. Hata na uli hata na ringgan nong pinasat muna tuhami bona asuton. Huwag puhami may takas martong anidar. Sinogodi mahami dudota dudota sikon maulate. Bayang mubasa tayo ma tubangula ni hurian nami. Roma mama. Audo hariheon dohot hanguluan ninna Tuhan Yesus. Na mangulu do ganup na porsea diau atik pemate ibana. Jaladang mate be ibana rodi saliling nililingna. Amen bartangiang kahita. Ali Tuhan debata aman namin na di benua gijang. Nunga diliau ko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean alani dosa nami. Jala di pangulu hodo ibana asa dapotan hati gorat dohot hanguluak kami. Asi maroham di hami. Saya cari jala apuli mahami. Asa unang mandeli hami. Ala naung di jauh hodongan namion. Patugu maha perseon nami jala pabengek marohan nami makirim di hanguluan sugut. Asa unang mengandungi hami songon si pilih begu. Naso marpak kirimoni. Sataiti marohan nami tuho. Ay hodo si pangapul. Jala hodo haposan nami. Namar sigat tu hodo hami. Sahat roh di hasusuda di bawal nami. Amin. Hata ni debata napatuguhon apor siya mula di bagasan duk-duk ni rohan. Imana niya siyan rombit du sa pelopat ayat walu. Ay iya mangulu pehita mangulu di Tuhan ido. Jala mate hita mate di Tuhan ido. Asa mangulu manang mate pehita tongdo di Tuhan ido. Dihamu keluarga dari Bagara. Sama inangot tuan ni debata Abu Ibin. Belum kali pasaan non pas ditutup mati. Baik rahmat Tuhan debata mahmud nahuan bahwa lau bomot olah nion ro disaliling nililing na. Amin. Tutup mak mare de maita. Mare de kita siap nomor 235 harus ditutup.
putar. Marede hita siya nomor 336. Sonang mamudu puna martuai. Tede homa songon acara nong di tangan tabi. Sonang mamudu puna martuai. Sita boru si Mamora siantano do parmulan ni daging mumula may gabetano alay Tuhan debata na manopaho do Tuhan Yesus Kristus daw paluwako siya dosa do ton di porbadia na manjuho Tuhan nguluan na sora suda di mana mga ramoti orbu di bakem pay maro ari parpudi amen martua do akan namate marhite hite Tuhani olat nyon olo dinatodii asa maradian na sida sian aka ulaw na ay namangihu tu nasida do aka naniula nasida. Amen. Andorang marede kita pinasak matu keluarga mandabutano tolu hali markite hata ni debata. Sator, unak terkijat. Tuhan debata aman namin na di Banua Gijang hodo debata na punahami rodi sudengul nami say lehom mahiras di roha di kami asa marlas di roha kami paimahot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saha tutangamu maton di nami do daging nami asa unang lilu kami di ujung ni ajal nami say lehot to dimi manogu-nogu kami asa diramoti kami molo hubulu sami ruran ni linggoman ni hamateani asi maroham saya pamasuk mahami sogo tua sonangan nasun denggani. Amen. Atong rak mangido humahita di tangiang alia manami. Alia nami na di Banua Gijang, saya binor badia makwarmu, saya maharajamu, saya saat malam menurham di Banua Tongos Songon di Banua Gijang. Leon kami sadar mengudur siapa hari. Saya sama dosa nami sama penesa nami. Di dosa ni doang nomor dosa tu kami. Una kami tu pembunuhan. Baru mahami siapa ngaku. Ay horna puna rajau. Do tagun. Roda sang aku saliling na. Amen. Saya didongani asi di roha di Tuhan Yesus Kristus dot holong ni roha ni debata ama. Do parsaura di to di porbadia mana mamasu hamu saluhutna. Amen. Mari demaita mas ditutup. Marede hita. Say marsipa ida. Tuhan berakana Tuhan sonangani Tuhan sonangani Tuhan sonangani
Yamuna raja ni rongat tubuh nami, raja ni paradatan, raja ni ada aleh, terlungo bima di Yamuna raja ni ula nami, ula nami satu hijab, mangasya kisah satu tor, kami siapa nami asuto, perjuluman dong mulai gorang matu Yamuna, tersingot tu, lima ada bino muna, lima perbukir mana emang berlutu, kami pertemuan dong mana tegorang matu Yamuna raja kami nak sorry pada. Ya sadira si tua-tua, pirmin na poki bau-bau patsalongan, pirma atau dinaming na mga toni, say nusu-nusu mga dala di patsamotan. So sabanino ng Yamuna, sulin na boru nami, bere do ibebere, si batua di boru, dinaroa mo manupaki, ulaw nami, matanya kami dito ata, agit tutulan na raw, gabi na ni Ulamuna, sinula pa na muna, asa wal marsikat ibu se, si salong muna maritatang kami dito ata, o pinungain. Ala naman si pangalan na maita. Yang una baru nami. Pabulat tikari. Asarok kudulan yang karaja. Natau